Chinthong Umladon LP School lothan abang kapangkre pen ajok lo kacharli asomar jumhek. Aphrangsi North East Hills Today birta kelang arat do-an aphan kardom nangpajirlo. Pini birta thanponji abang neli Martin Ingti. Tangte birta le arjupon sinang. Chinthong MAC keparlo Umladon LP School toklang asai ahem along lothan abang kave lapen kapangkre pen ajok lo kacharli asomar atum kanohok thetanlo pu cheroktok arat atum pen pherangke along birta nangpalesi adim aklong an paledamlo. Lapen Umladon LP School SMC President aphan chetongdam pen arjuponlo. Tangte alanglitum pen nangchethandun alam le arjuponthu. North East Hills Today pherangke Borsing Terang pen birta nangpale. Class KG, nangke? Ka porhe akot nangpi bang pipe kitab he, nangpipe lang, ma nangpilo? Nangpilo? Pipe lang. Te nangtum master amen kosonlo, nangtum ha, nangthanbom bang? Ha? Koson? Sin. Vaisong. Nangtum ha, dak school along he an nangpi ma nangpipe nangtum ha? Nangpi. Chuning. Pining nangpipe pin lang. School nangthanver, nangthanver nangtum ha master along? Bang avedet titi. Te hem hedi nangpe atum school dun mai pu nangtoi dun nangtoi dun nangtum ha? Hem pen ke? Toidun lang. Kaita dak school avedet titi di. Than avedet titi ba. Pherangke pen sami arjulonglo, dak Umladon LP School. Kedamtang arni pen sami laso school dolo, puvoiphit sami kethan abangphu mate la lothan abang abang pangkre ave lasonsi arjulong, lasi laso aputhak nangli ahin pen thanpon. Oh, media akorte atum ta dak Umladon LP School Teron arong nanghumri thek apot neli nangtum aphan chorolo. Lasi neli along nelitum a-school abangke ahoklo, dak ke adon ke don 35 do, lapen student abangke bang 20, bang 23 an do, lahenlo. Lapen kedamtang abangke chiklo jon throk abangke dak abangke a-school masi inghap cheklo. Lapen non nelitum local MDC Abhijit Kro aphan chiningrilo, chethanlo chingki pen, alang abang teacher abang nangtoi dak prang ning pulo, lasi nangtoilo, alang chiklo jonni anke non vanglo, lapen alang abang thanbomlo non. Lapen la-an sose nelitum a-school kapangtangji aphan abangke nanglitum school awareness program dak la-an sose bidi sori nangthandunji, lapen school awareness program prabing pen binangpo. Lapen neli adim akesung abangke ladak ke main ke lang kejun alang taisa kenangsotlo, lata nangpinangpo, lapen han an ketun, cook atum, latum ketun kedang ta sungpik hem pen nangtunpo, theng lang lahei pen ta isa kesung do, lasi lang lapen avarsai prabing pen nangpinangpo, lapen la ketun kedang ahem lason nilo. Lapen mas non a-teacher aphan abang non abang nelitum chingki chethanponlo, alangli ta chechaklo, kaike mata thanverpo lapen vangverpo. Lapen nelitum a-school abangke non kitap lapen hala uniform labangke nangpi dak prang nangpo, la-an si neli ahin pen ke papijut-koklo. Kedamtang abangphu alangli dak kedam amen kopine? Kedamtang abangke Longsing Rongphar thanlo, alang ke retire lo, alang ke kesar lo, lapen retire pon nanglero, komatsi alang abangke vang un-edetlo. Lasi laso ajoine si chiklo jon throk ke dak ke muthuta a-teacher masi vangvedetlo nelitum Umladon LP School along abangke. Puthot non alangli vang konat pen? Non kevangthu abangke alangli ke Baithalangso Masam arong. Alangli abangke non chiklo jon dak vanglo, lapen non ma kethanbomlo, kethan apimeji aphan lapen nelitum la SMC member lapen secretary president nelitum chelangdun pimepo non pen abangke. Tangte la Umladon LP School labangso school abang rong vang angkang aphan si dak abangke panongpon mate dak kapanongpon abangke dak ke nelitum Umladon lapen Thangmu ta le lapen Ruman do an la rong thom pen keduk ave ke don 100 athak an do nelitum la Chomang arong dak nelitum Umladon Thangmu. Non 100 sose labangso adon ahem do, tangte ladak school abang osomar abang an bak do? Non ladak school ke nelitum ke non abangke la arong aphek atum abangke nangtoidun un-edet, dak nelitum rong sidet nelitum ke cherap an chuneng abangke bang photron ke nangtoidun la Ruman Thangmu pen osomar atum abangke non abangke nangtoidun abang avedet. Abangke lasi nelitum la school teacher nangtoi kelen pen apor pen lo, la masi aning ko-olo nana ne bang la Don Bosco osomar atum Don Bosco school along si hake ketoidun. Anke nelitum abangke hala Don Bosco school abangke khoros je bag, kitap, bohi ador kethe alangtum abangke toi un. Anke dak nelitum abangke akejoi, dak abangke akejoi atum ta nelitum abangke dak nangtoidunde. Lasi ajahak atum abangke api aputa kechokche do, nelitum det ta kali, nelitum school managing committee kan kangtangte pu ta kali, nelitum ke inglong ke dukdet det det ajahak atum abang ke osomar pen ko kipi kapehung, upri kapehung, anke adap dap neli thandam ta nangle api apo kali ke nang president vangver ang, ne ke toi toite ke ne osomar ke netum akam lason adim ta neli tam kelong dam adim ta do. Labang ke ahok ta alam si neli nangpudunlo. Lasi neli ahin pen ke nangchot nang. Si committee members atum bang an bang do? Dak abang do, ven itum bang 17 do. Bang kaike sitame atum chitu jon phong lapuson, isi kachingvai chingsai lason ta do pon. Non abang ke, non patta hini si chingvai ponlang, non a teacher akimi pen abang ke, kedamtang abang ke avedetlo apot he non chiklo jon pen patta isi ta hini ke chingvai ponbomlo. Ladak hamu sitame nelitum kevang pen sitame osomar atum aphan theklonglo, non an sitame ningkan kelepo apor sitame kacharli akitap abang longlelang pu, labangso aphuthak nanglitum ahin pen SMC atum ahin pen kopisi pudunji? Kitap abang ke neli ke pulo, kedamtang ta pulo, kitap abang ke van dapprang nang pu ta chiklo jon aphrang ta pulo, anke adaito abang ke lake sar abang nangchechaklo, labang ke kitap abang ke ne chingkipo vanpo pu sar nangchechaklo, adaito ke la-an abang ne ta chingdun. Jadi detlo, kitap abang ke min ke alang sar atum abang ta adaito che-en nang he lake. Teacher atum ta adaito che-en nang, ne school, ne student adim ke uniform nang, kitap nang, buhi nang pu ke alanglitum si adaito, neli ke president chot dak ke mantu ni pen meeting kedopo, master abang ma vangve ma lahai langdunpo, do lahai si netum abang ke report endun chot. Tangte ladak abang ke kitap ta ave lapen uniform hai sitame kepi theklongle. School osomar aphan thelanglo pulote, uniform kachingthangthe si theklong, lasi labangso aphuthak nangli ahin pen than pachini thethe, pi apotsi long-un-edetlo nanglitum? Labang ke la uniform kepi pedet abang ke la chiklo jon throk school kanghap chek apot ta dokokpo lapen non akimi abang ta pan adaito endun-o thekthedet lang, pone pine alangphan ta netum chingki le he, lasi aphrang ta ne pulo chu hopta hopta ta uniform abang ke prapjin van nangpo, kitap ta van nangpo pu alam abang ke, lasi non abang ke ako pini choningri thupo alangli prapjin pen a teacher abang ta penap pen ke adaito che-en nangpo, kitap uniform abang ke dak dus prapjin pen van nangpo.